Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала рузба а къобалдойла, иштта кхидолуш долу массо а вай Ӏибадат къобалдина дӀаоьцийла вайгара. Бусалба стаг муха хила везаш ву аьлча, даиманна Дела реза вахийчу къахьоьгуш хила везаш ву иза. Ӏибадат деш хила веза иза. Ша дина хила долуш долу Ӏибадат а, кхин а динчул тӀаьхьа, Ӏибадат динчул тӀаьхьа Дала къобалдийр дац те шегара бохуш, сагатдеш хила веза иза. Иштта вай тахана керла дийцар дӀадолор ду. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна дийцина ду хӀара бух болуш шен хьадисашкахьа дӀадаьхкинарг дийцарша, шен чулацам чӀогӀа болуш долуша, шен чохь баккхий хьехамаш болуш долуша, цундела оцу дийцаршха хаза масал хьаоьцуш, царах болуш болу кхетам хьаоьцуш дӀадаха деза. Абу ХӀурайрас дийцина долуш долу хьадисехь Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كانت امرأتان». Цхьа ши зуда яра аьлла, и цхьана шина зудчух лаьцна долуш долу дийцар вайн Элчано хьадуьйцу. Цаьршинна ши кӀант, цхьацца кӀант вара эцу шина зудчуьнгахь. Юха шаьш иштта цхьа Ӏаш, шаьш гӀопал хиллачохь берзо я еана, эцу шина зудчун кӀентах, шина доьзалхочух, цхьа кӀант дӀавигна-кх. ДӀаваьхна-кх цо иза. ТӀаккха, فقالت صاحبتها, тӀаккха цхьамма элира: «إنما ذهب بابنك», баккъала а берзо дӀаваьхьнарг хьан кӀант ву хьуна аьлла, хьан бер ду хьуна аьлла. Вукхо элира: «ХӀан-хӀа, и берзо дӀадаьхьнарг хьан бер ду хьуна», аьлла, эцу шина зудчун дов делира. Нана цхьаъ бен яц, хууш ду, делахь а и шегара, шен бер дӀадаьхьча, иза вукхун бер хьаэца гӀерта тӀаккха важа. Цхьаъ харцвеш хила ма веза. فتحاكمتا إلى داود عليه السلام. Дауд пайхамар, Сулайман пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда царна, уьш болу зама ду хӀара, и заманахь хилла ду хӀара дийцар. Дауд пайхамаре дӀаайба хьукам, кхел йоккху эцу зудчо. Ша шина юкъахь кхел ян волий, и бох, и дов Дауд пайхамарна тӀе хьокху цаьршимма. ТӀаккха Дауда а, эцу шина зудчух йоккхах йолуш йолу зудчунна, хӀара кӀант хьан ву олий, цуьнан и тола а йой, и кӀант цуьнга дӀаволуьйту-кх. Иштта эцу чохь и кхел чекхйолий, и шиъ эцу чуьра араяьллачу хенахь, Сулайман пайхамар, Даудан кӀант Сулайман пайхамарна тӀе нисло-кх царна. ТӀаккха цаьршимма эцу чолах баккъала а йолуш йолчу нанас, и шегара бер Дауда шен кхетам, шен тӀехь дуьйцур ду вай, шена важа зуда нийса а хетта, цуьнга и бер дӀаделла ша эшийна йолу йогуш йолчу нанас, и Сулайман пайхамаре олу, иштта кхел йинера, тӀаккха Дауда иштта хӀара бакъйина шен кӀант ву хьуна верг аьлла, тӀаккха и доллу хьал довзийтичи, тӀаккха Сулайман пайхамара элира: «Ша йийр ю шуьшинна юкъахь кхел», аьлла. Ва и кхел е ша шуьна юкъахь аьлла, ца шуьна юкъахь кхел ле и шиъ дӀа а хӀоттийна, шена уллехь волчуьнга элира цо: «Вала, урс да шена», аьлла. «أشقه بينهما», оцу шина зудчун нийсса юккъе волу викъа а веккха, ши дакъа а дина дӀалур ву ша хӀара кӀант. ТӀаккха, فقالت الصغرى, эцу шина зудчух жима зудчо, Дауд пайхамарс толийнарг мила ву гера? Йоккханиг яра-кх. Эцу чолах баккъала эцу волчу кӀентан нанас, жимах ерг ю иза, эцо элира бах тӀаккха. Баккъала а Сулайман пайхамар ара викъа а веккха, и шина декъе викъа волла моьттуш кхераелла: «لا تفعل يرحمك الله». Дала хьох къинхетам бер, ма хадавахьара ахь, ма хьакхахьара ахь цуьнан урс. Ма вехьара ахь иза. «هو ابنها», цуьнан кӀант ву хьуна иза аьлла, нанас, цуьнан баккъала йолуш йолу нанас, шен къинхетам а бина, тӀаккха шен кӀант ца виччхьана тоьуш, и цуьнгахь висчи, и ца вейтархьама, ненан дог ма ду. Цо и, цуьнан иза сихха бага иккхина, Сулайман пайхамаре чӀогӀа дехар дира бах цо. ТӀаккха Сулайманца хӀунда дина, массо а ма тӀехь дуьйцур ду вай, баккъала йолуш йолу нана муьлхарг ю хьош ву иза. Цуьнан баккъала йолуш йолу нана билгал йолу цунна дӀакхайкхича эццехь. Вукхунна, вукхо векъа а векъа, шина декъе векъа боху. Баккъала йолуш йолу нана, хӀан-хӀа, ма векъа, и цуьнан кӀант ву бах. Ткъа меттахь цуьнан и билгал долу, فقضى به للصغرى. ТӀаккха цо а юха кхин керла кхел а йой, иза баккъала а йолуш йолу эцу шолгӀачу нанна дӀало-кх и кӀант. Иштта цигахь болуш болу пайданаш. المصائب قد تحدث لصاحبها طغيانا. ТӀебеана хила болуш болу бала, сингаттам тӀебеачи, хийлаза эцу адамегахь ийман дацахь, цо а зулам до цо, харцо лелайо цо, хӀилла лелабо цо, шена тӀе бала ма беанехь, собар ца тоар бахьана долуш, Далла тӀе бохбилла ца хаар бахьана долуш. Муха хетачунна. فبدلا من أن يجهد نفسه ليقوم بواجب الرضا. И шен кӀант оцу берзо дӀаваьхча, Делан кхел ю-кх хӀара, я каравахь каро вуй, ца каравахь, нагахь санна берзо и вехьа, Дала шена тоьхна хила йолуш йолу хан тӀе а кхаьчна, иштта дӀакхелхина-кх шен кӀант аьлла, и Далла тӀе бохбелина, Дала шена белла хила болуш болу эцу баланна, эцу сингаттамана реза хила езаш йолу хӀара, хӀокху зудчо хӀун дира хьуна аьлчи, хӀокхо шен уллехь йолуш йолу зудчун зулам дира-кх цо. Харцо йира цо цуьнга, харцо кховдийна, тӀаккха Дауд-пайхамарига ша толайта а хӀуманаш лелийна, хаза хабарца, шен кӀант ма ву бахарца, кхидолчунна, яхь мел, шех мел тера ву бохуш, шен хӀилла лелабина цо. ТӀаккха Дауда тӀаккха цо дечу къамелаца, тӀаккха иза тера хилла, тӀехь дуьйцур ду вай иштта, и йоккха а хилчи, и кӀант цуьнан карахь а хилчи, иштта и толийна хилла иза. Ткъа цо Далла тӀе бохбеллина, собаре хила езаш йолу, шен уллехь йолуш йолчун харцо йина-кх цо. ТӀаккха цаьршимма и кхел дуьххьара Дауд-пайхамаре яйтира, тӀаккха Дауд-пайхамара дуьххьара йоккхах ерг толийра цо. И йоккхах ерг толаяр бахьана хӀун дара хьуна аьлчи, я хила тарло иза баха, цуьнан маьӀна доккхуш бу Ӏеламнаха, цуьнан карахь долуш долу бер эцу зудчух чӀогӀа тера хетта хир ду цунна. Я эцу йоккхах йолуш йолу зудчо йоккха хилар тӀе тевжина, хӀара жима ю, хӀара харцле там бу, хӀара йоккха зуда ю, хьала ваха йоккха зуда шу харцо юьйцур яц аьлла болу, эцу балхана тӀе, иштта эцу хӀуманна тӀе тевжина хила тарлора иза. Я и доьзал цуьнан карахь вара, цуьнан карахь воьлхуш вацара, я тӀе тевжина хила тарлора иза. Я и йоккхах йолуш йолу зуда, и харцо юьйцуш хила йолуш йолу зуда, мотт-говзалла дика йолуш яра иза, цундела цо шен маттаца хаза дуьйцуш, дика дуьйцуш, иштта тарделла, муха делахь а, Дауд-пайхамара, хьажа, хьажа, талла а теллина, хьанах тера ву хьажа, хьенан карахь ву хьажа, йоккха жима мила ву хьажа, шена ницкъ кхочу барамехь, и бох талла а теллина, ижтихӀад а дина, къа а хьегна, цо кхел йина, тӀаккха иштта тӀехь харцо ца йина цо. Делахь шена гуш долу хӀуманца кхел йина-кх цо. Цундела пайхамар хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна кхел еш волниг, цо кхел йина, и нийсо, бакъо мичахь ю хьежа, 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 шен тӀаьххьара шен хила болуш болу кхетамца цо кхел йина, нагахь санна цо йина хила йолуш йолу кхел нийса хиллехь, ши ял хир ю цуьнан, баккъала нийсо яа гӀерта цо кхел йинехь. Нагахь санна баккъала и нийсо яа гӀерташ, и гӀалат ваьллехь, цхьа ял хир ю цуьнан, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча цхьана хӀуманна тӀекхиа гӀиртина-кх иза. Иштта тӀекхиа гӀиртина иза, тӀаккха шена гучуш долчуьнца кхел йина цо. Ткъа и кхел цигахь нийса йиний цо, ца йиний цо аьлча, да, баккъала бакъ долуша, эццахь нийса ца нисделла цуьнан и кхел. Харцо йина бохург кхел шена хьалахьа талла а тина хӀума а дина, тӀаккха шена иштта хета аьлла долуш долу, цо йина хила йолуш кхел тӀехь и гӀалат валар, эццахь шена юкъахь йоккха башхалла ю. Кхетий вай? Харцо йийцар, амма харцо йийцар я харцо езар, хьуна цхьа кхел ечу хенахь дора хьолада ву, дора цхьа миска стаг ву. Хьуна хаьа, и миска стаг бакъ вуй, хӀара хьолада ву, хӀокхунгара хьайн маслахьата, хьайн кхана Ӏуьйранна хӀокхо цхьа пайда бийр бацара те аьлла, хьуна цхьана хӀумане сатуьйсуш, ахь кхел яр, и харцо ю. ХӀара ши стаг тӀе а веана, тӀаккха хӀокхо дуьйцург ладуьйгӀий ахь, хӀокхо дуьйцург ладуьйгӀий ахь, юха иштта кхечахьа, оццуш кхечарна хӀун олу хьаьжжа таллам а бина, иштта хьайгахь Дала хьайна белла хила болуш болу кхетамца хӀокхунна хӀара толийна ахь, хӀара хьо нийса вац аьлла хьо. И меттехь хӀара бакъ хилла, хӀара а нийса ца хилла. Но хьо гӀалат валар, эццехь долниг, иза хьуна ахь къахьегарна ял луш хӀума ду иза. Цундела цхьа юкъахь башхалла хаалой шуна? Башхалла ю цу юкъахь. Эццахь йолу башхалла ю хӀокхахь Дауда йина хила йолуш йолу кхел. Хьажа, хьаьжна, талла а телла, хеттарш а дина, тӀе а хьаьжна, бере а хьаьжна, массо а хьаьжна, шена гуш доллучуьнца кхел йина цо. Цундела цуьнан а ял хилла. Оццахь вайн хӀун билгалдолу хьуна аьлчи, Дала шайга вахьйо дина доцучу хӀумангахь Дала шайга хӀара де, я хӀара ду шуна аьлла, шайна билгал а дина, шайна хаам бина доцучу хӀумангахь, цхьа адамна юкъахь долуш долчу хӀумангахь кхел еза кхидолчун, кхидолчун шарӀ дуй, хьарам, хьанал бохуш хила долуш долчу хӀума связанный доцуш, цуьнах тасаделла а доцуш, шарӀан ахкамашца тасаделла а доцуш, шарӀехь хила безаш хила болуш болу кхетамца тасаделла а доцуш, уьш цхьа кхел яр хӀумангахь, цхьа дуьненан белхашкахь, опыление яра кхидерг суна хӀун хаьа, цхьа иштта долуш долу хӀумангахь, пайхамар гӀалат вала тарло адам санна. Амма и гӀалат вер вац хьуна, шарӀан балхахь гӀалат вер вац иза, валуьйтур вац иза Дала оцу балхах Ӏалашбина бу уьш. Пайхамар вицло аьлча, вицвелла меттиг йогӀур ю, гӀалат ваьлла меттиг йогӀур ю, амма Дала вахьйу дина долуш долчунгахь, шарӀах тасаделла хила долуш долу хӀумангахь, Дала уьш галбовларх ларбина бу уьш. Кхетий вай иштта? Кхета везаш хӀума ду иза. ШарӀах тасаделла хӀума дуй, шарӀах тасаделла хӀумангахь уьш гӀалат бовлуьйтуш йолуш бац, оцунах уьш ларбина бу. Дала шайга вахьйу а деш, нисса охьадиллинарг, иза нисса охьадуьллу цара. Амма бытовой, цӀахь долуш долу хӀума, масалан, иштта долуш долу хӀумангахь цхьа хӀума нийса ца хила там бу, цхьа хӀума нийса ца кхета там, масалан, догӀу латта лелош ву. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хӀара дича дика хир дацара аьлла, и нийса ца хаа там бу цунна, хӀунда аьлча я латта лелош ма вац иза. Эццахь гӀалат вала там бу иза. Иза шарӀ связанный хӀума дац иза. Эццахь вала там бу и гӀалат. Вицвала там бу иза. Амма и виц ма веллинехь, Дала муьлххачу агӀор цунна само йина, кхетам лур бу цунна. Нагахь санна, масалан, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа ламаз деш вара. И ламаз дечу хенахь цунна тӀаьхьахӀоьттина Ӏумар вара хьуна, цунна тӀаьхьахӀоьттина Абу-Бакар вара хьуна, кхин асхьабаш бара хьуна. Иза делкъа ламаз дара аьлла ду моьттуш ву со иза, и ламаз динчул тӀаьхьа ши ракаӀат дой, пайхамар салам лой, иштта цхьа оьгӀазвахана куц хӀоьттина, цхьана хӀуманна чӀогӀа гӀайгӀане вахана, цхьана хӀуманна иштта оьгӀазе волуш, пайхамара иштта чу ши куьг дуьллий, иштта Ӏаш хуьлу-кх иза. ТӀаккха и цхьана хӀуманна дӀалаьцна вуй хууш, Абу-Бакар, Ӏумар цуьнга ламаз ахь доцу дина ала ца хӀутту цуьнга. Амма цу юкъахь Зуль-Ядайн бохуш, царна юкъахь цхьа вайша, цхьа сахьаби хилла, ши куьг дегӀа долуш вара иза аьлла, цхьаболчара куьг белхаш дукхабеш, куьйга белха дукхабеш волу дела аьлла. Муха делахь а, цхьана сахьабичо олу-кх цуьнга, Делан Элча, делкъа ламаз дац дина, я диъ ракаӀат долуш долу ламаз шина ракаӀатанга дац дина те, хӀай Делан Элча, я хьо вицвелла те? Муха хеташ? Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз дац ца дина, я со кхетам болуш, со кхеташ волуш, суна хаа хууш со виц а ца велла. ТӀаккха оцу вукхо элира, Делан Элча, Далла хьо вицвелла хьуна, ши ракаӀат бен ца дина хьуна, делкъа ламазанга ши ракаӀат бен дӀадерзийна ахь. ТӀаккха пайхамар элира Абу-Бакраги, тӀехь болчу Ӏумараги, бакъ боху йоккхо аьлла. ТӀаккха вукхара, Делан Элча, хӀаъ, ахь ши ракаӀат дина, дӀадерзийра ламаз. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша тӀедан дезарг сиха хьалаийтина, тӀе а дина, юха шен ламаз дина ваьлча, тӀе шиъ сужуд деш, иштта дӀанисдина иза. Вайшинна иштта долуш долу ма ганаг вицвала тарло, кхетий вай. Амма шарӀан новкъарло еш, шарӀан ахкамаш галдевр долуш, шарӀан ахкамаш, кху телхар долчу агӀора иза хуьлийла дац, цхьа а агӀо бац цигахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа охьадогӀуш, и шиъ, Дауд-пайхамар кхел йой, и харцо юьйцуш хила йолуш зуда, тӀаккха шен иджтихӀад дарца, шен къахьегарца и гӀо леъна бакъ хетий, и тола а йой, и кӀант цуьнан а кхачавой, и шиъ Дауд-пайхамар волчуьнгара ара яьлла йолуш, и шиъ зуда а йолуш, и шиъ Сулайман, тӀаккха пайхамарна тӀенисло-кх уьш, Даудан кӀант Сулайман-пайхамар, Ӏалайхиссалам. فأخبرتاه بذلك, тӀаккха цаьршимма шайна юкъахь йина хила йолуш кхел юьйцу, и жимачо баккъала йолуш нанас балхам бо-кх, хӀара шен кӀант ма вара, иштта Дауд-пайхамара, иштта хӀара бакъ хетта, хӀокхо дечу къамелаца, шен куьйга гуш долчуьнца хӀара толийна, делахь хӀара кӀант шен ву олий, Сулайман-пайхамаре шен балхам бо-кх цо. ТӀаккха Сулайман-пайхамара вай хьалха ма: «ائتوني بالسكين», хьада шен урс, хьада шалха, «أشق بينهما», хӀокху шинна шинне хилийтархьама, хӀокху шинна нийсо еш, цхьаьна дегазалла ца хилийтархьама, хӀара кӀант воькъур ву ша хьо юккъе йолу турт ваьхна, хадо цхьаъ ах хӀокхунера ву, ах хӀокхунера ву, цхьанне хир вац, нийсо йийр ю ша аьлла, оцу хӀуманца иза баккъала йолуш йолу нана мила гӀург ю хьажархьама, Сулайман-пайхамар иштта хӀилла лелийра боху. Меттехь, тӀаккха баккъала йолуш йолу нана, и шен кӀант ца вейтархьама, цо сихонца цуьнга гучуделира, иза цуьнга хьан гучуделира, цо элира боху: «Делан элча, хӀай Дала къинхетам боху барга, Сулайман-пайхамар, Дала хьо къинхетам бойла, ма велахь, ма хадавелахьний иза тхойшинна юккъехьа, шена оьшуш вац хьуна иза, шен вац хьуна иза, оцу зудчун ву хьуна иза аьлла, тӀаккха цо а сиха и элира бах. ТӀаккха Сулайман-пайхамар билгалдолу, баккъала йолуш йолу нана муьлха ю, цо тӀаккха эца жимах йолчу зудчунна и кӀант дӀалоху цо. Эццахь вайн бош болу пайда хӀун бу хьуна аьлчи, ден-ненан шайн доьзалца бош болу къинхетам, Дала хьоьх беш хила бош болу къинхетам дӀабаьллачул тӀаьхьа, ден-ненан хьоьх болу къинхетаме цхьа а къинхетам кхочур бац. Я хьан зудчунна, я цхьанне. Уггар чӀогӀа Делан къинхетам дӀабаьллачул тӀаьхьа вайца болу, цул тӀаьхьа адамаш юкъахьа, вайх уггар чӀогӀа къинхеташ верг хьан да а ву хьуна, хьуна чӀогӀа уггар чӀогӀа къинхеташ верг хьан нана а ю хьуна. И даим хаа деза вайна. И ден-ненан хьакъ вай мел чӀогӀа бахьанаш лелийча а, вай мел чӀогӀа къахьегча а, ден-ненан хьакъ вайна дӀадалур долуш дац хьуна, хӀунда аьлча цаьршинна хьакъ тӀех доккха долу дела, цара вай и дай-наношна церан гӀуллакх деш, царна тов-товриг деш, уьш дӀакхалхалц вай уьш лелийча а, гехь вай уьш лелийча а, вай царна дала дезаш хила долуш хьакъ дӀалур доцуш, оццула даккхий хьакъаш ду церан вайна тӀехь, бусалба вежарий. Хьовсийша, эцу нанаса оццул и кӀант шена дукха везашехь а, хӀетте и ца веллачхьанний, ша цунах оццул къаьстар йоллушехь, хӀетте а и ца вейтархьама, и аьлла-кх цо. Ма вехьа, ма велахьний, ма хадавелахь, цуьнан кӀант ву хьуна иза. Иштта цигахь бош болу пайданашех пайда бу хьуна, кхел еш хила вош волчу цхьацца хӀилланаш леладар хеттарций, кхидолчуьнций, бакъо гучуяккхархьама, цхьацца хӀумаш цо леладан цуьнан бусалба динахь мегаш хилар. أي يجوز للقاضي أو الحاكم, кхел еш волчу хьукмачунна, цунна мегаш ду хьуна цхьацца хӀилланаш лело, цхьацца хеттарш дарций а, цхьацца юха-юха хеттарш дарций а, эцу шен хьалха вош волниг бакълуьйш мила ву хьажа, и бакъонна тӀе кхачархьама, цхьацца хӀилланаш лело мегаш хилар билгалдолу цигахь. Имам ан-Навави, Дала къинхетам бойла, цо боху: وأما سليمان, ткъа Сулайман-пайхамар ву-кх, فتوسل بطريق من الحيلة والملاطفة, тӀаккха эца ненан безам, ненан къинхетам иза ловзош, хӀилла лелош, цо а, тӀаккха шен бакъонна тӀекхиа некъ бира хьуна цо а, иштта ша и вуьйр ву аьлла. И вацара хьуна дуьненахь а, и цхьанне зулам дийр долуш вацара хьуна, я и ве аьлчи, шиммо и хадаве аьлчи, я и доьзалхо вийр волуш ма вацара иза делахь а, къинхетам тӀех чӀогӀа хьена бу, хьажа и гучудаккхархьама лелийна хӀилла бара цо иза, цуьнан и гучу делира. Йоккха йолчо ве-ве юкъ йолу ах ваккхий, ах векъа багӀар, оцуьнан цуьнан хиира, и цуьнан нана йоцу, хӀунда аьлча баккъала йолуш йолу нанаса шен доьзал вайтар ма вац, урс хьакха вайтар ма вац цо. ШолгӀачо ма велахь, Дала хьох къинхетам барг, и цуьнан кӀант ву хьуна элира, ненан дог гучуделира. Ненан къинхетам тӀех боккха бу, цундела цо тӀаккха баккъала йолу нана цуьнан билгал а елира, цо и кӀант цуьнан дӀа а велира, и ваззучун дов дира баха. Аллаху акбар. استعمال القرائن. Иштта цхьацца билгалонаш, цхьацца хӀуманна, иштта муха дан, цхьацца хӀума сравнивать дарций, цхьацца билгалонашций а тӀенисвала хьажар, ахь кхел ечу хенахь, царна шуьга юкъахь бакъ-харц верг мила ву хьажа, ахь некъ бечу хенахь, иза мегаш хилар билгалдели вайна. Иштта вайн билгалдолу Сулайман-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан дозалла билгалдолу вайна. ХӀунда аьлча, цкъа делахь Делан пайхамар ву иза, шозлагӀа делахь, Дала чӀогӀа боккха, чӀогӀа кхетам болуша, и кхетам белла хилла цуьнан, кхел ярехь, нийса кхел яр Дала чӀогӀа эцунна а тавфикъ делла стаг, пайхамар хилла иза. Пайхамар баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لما فرغ سليمان ابن داود من بناء بيت المقدس». Байтул-Макъдис, тӀаккха Сулайман-паччахьо, пайхамара цо и динчу хенахь, и цунах ваьллачу хенахь, и дина а ваьлла, цо доӀа дина хиллера, Деле кхо хӀума дехна хиллера цо. Кхо хӀума дийхира цо. Хьалхарниг: «حكما يصادف حكمه». Гал ца волуша, нийса хьукам дан хаар. И дехна хиллера цо шен Деле, муха хетачунна. Хьукам дечун гӀалат ца волуша, нийса хьукам дар. ШолгӀаниг: «وملكا لا ينبغي لأحد من بعده». ХӀокхул тӀаьхьа, хӀокхунгахь санна дош долла паччахьалла цхьанний ца далар. Дала жинаш муьтӀахь дина хилла цунна, и жинаш хӀокхо аьлларг деш, миччахьара хӀуъу хьайохьуш, хӀуъу хӀума деш, масалан. ТӀаккха хӀорда чу гӀой, эцу чуьра тӀаккха хӀуъу хьайохьуш. ТӀаккха хӀорда чу вахана вайна хила волуш волу стаг тӀаккха хӀокхо вохийти хьа а валой, нахана охьавиллуьйтуш. ТӀаккха цхьацца гӀаланаш йойтуш, шахьарш йойтуш, некъаш дойтуш, жинаш дацош хилла цо, масалан. Цуьнан муьтӀахь ца хилла, цхьа а некъ ца хилла церан жинийн. ТӀаккха иштта мох хилла, цуьнан лаьчча агӀо хьокхуш, тӀаккха иштта дуккха а Дала цхьанний пайхамарна ца делла хила долуш долу, тӀаккха тамашийна белхаш делла хилла ву иза. Цундела шена, шен санна паччахьалла ма ло ахь цхьанний аьлла, и доӀа дина хилла цо. «وألا يأتي هذا المسجد أحد», кхоалгӀа доӀа хӀун ду? ХӀо Байтул-Макъдис маьждиге цхьа а вогӀур ма вац хьуна, эцу чохь ламаз дан лаьаш, и веачи, и шен къиношах цӀанвина а бен дӀа ма вахийтахьара ахь иза аьлла, и доӀа дина хиллера цо боху. Байтул-Макъдасе а веана, цу чохь Делан дуьхьа и зияратан циге ваха а вахана, цу чохь ламаз дина, араваьлла хила волуш волниг, ша дуьнен чу ваьлча санна, бер дуьнен чу даьлча санна, къиношах цӀанвай бен, и дӀа ма вахийтахьара ахь аьлла, Деле доӀа дина хиллера. ХӀунда хетча, цуьнах билгалдолу вайн, цу чохь ламаз дар чӀогӀа деза хилар. Пайхамар боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо дехна хила долуш долу Деле, и кхин доӀа хьахийначул тӀаьхьа. Шина доӀанна-м Дала билггал жоп деллий хаьа шена, элира вайн Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хӀун дара? Хьукам нийса деш хилар. ШолгӀаниг, тӀаккха цуьнгахь хила долуш долу паччахьалла цхьанний ца далар. КхоалгӀачу доӀанне Дала жоп даларе дог дохуш аьлла. КхоалгӀа доӀа хӀун дара? Байтул-Макъдасе ламаз дан вахана хила волуш волниг къиношах цӀанвина аравалар. ХӀунда хетча. Цул тӀаьхьа نقض الحاكم حكم غيره. Цхьана хьукамчо кхечо дина хила долуш долу хьукма иза нийса ца хетта, иза саца а дина, юха керла хьукма а дина, иза нийса дала, шена кхин нийсаниг гуш далахьа, керла хьукам дан и мегаш хиларра иза билгалдолу вайн. ХӀунда аьлча Дауд пайхамар цкъа кхел йинера, цул тӀаьхьа Сулайманна и кхел нийса ца хетта, Сулайман, Ӏалайхиссалам, цо и кхел юхайира. Керла кхел йина, кхечу кепара кхел йира цо. Цигахь цхьа а галдалар дац, ахь цкъа кхел йинехь, ахь йина хила йолуш йолу кхел суна нийса ца хетта-кх, масалан. Ас сайн нийса ца хетча, хӀунда аьлча сайн цхьа билгало ю сан, сайн кхин хӀара ца кхетта, хӀара тӀе ца кхиъна цхьа хӀума хиъна-кх суна. Ас и кхел, иштта дац иза, эццахь цо къа а хьегна, и нийсонна тӀекхиа а гӀертина, эццахь и гӀалат ваьлла, цуьнан цхьа ял ю цуьнан, амма шен кхел иштта юхаян езаш ю аьлла, кхечу Ӏелам стага, кхечу деза стага, и дуьххьарлечу кхел йина хила волуш волчун лерам барций цхьаьна. Цуьнан хӀумма а ца хаьа, цхьа чот яц, цхьа дешна а вац, туьллук ю иза, хӀун а динарг ву иза, хӀара маслахьатан лелаш стаг ву иза бохуш, цхьа гӀийбаташ а ца деш, бухӀтанаш а ца деш, делахь дуьххьара йина хила йолуш йолу кхел суна, иштта вай бусалба вашас кхел йинехь, цо шена цхьа гуш долчуьнца йина хир ю и кхел. Делахь хьайна суна кхин хӀума го, суна кхин хӀума го, оккхахь кхел цхьа жиммалца кхечу кепара еза аьлла хета суна, аьлла. То есть хьо санна кхел еш хила волуш волу стеган лерам барций цхьаьна. Лерам барций цхьаьна, ахь и кхел юхаярх цхьа а галдалар ца хилар. Ас йина хила йолуш йолу кхел, масалан, со цхьанхьа цхьа хӀуманна тӀе ца кхиъна, и кхел дика кхачам боцуш я нийса ца нисъеллехь, доцучун кхиниг га а гина, цо и кхел, ас ма-аллара, лерамца, ларамца и кхел юха а йина, кхечу кепара хьукам динехь, ас цуьнца мостагӀалла лаца дезаш дац. Со бакъонна тӀекхиа гӀерташ хиллехь, нагахь санна. Со бакъонна тӀекхиа гӀерташ хиллехь, ас цуьнца мостагӀалла лаца дезаш дац. Муслим муххале а, делахь ма дика ду иза, хьан суна сайн гуш долчун иштта хьукам динера, делахь со массо а хӀуманна тӀе ца кхиа хилла, хьо дика тӀекхиа хилла, е хьайн хабар тӀедеанехь, ца, иза суна ца гинарг гина хьуна цунна, я суна ца хиънарг хезна хьуна, я суна ца гина могӀанаш гина хьуна цунна жайни тӀехь. Я хьуна кхечу хӀуманна тӀекхиъна иза, я цхьана кхечу агӀор информаци тӀееана, цо йина хила йолуш йолу кхел нийса йолуш тера ду, со эццахь гӀалат ваьлла аьлла, и юхаваларх цхьа а эхь дац иза. Вай молланаш аьлча, наха юкъахь лелаш хила болуш ма нехан доккха сакхталла ю, цхьана кхел йича и нийса яц и кхел, иза иштта дац иза аьлла, ахь цунна кхечу кепара хӀума алахь, и стаг хьоьца цхьаьна ваьчна мостагӀа хила дӀавоьду. Муха воьду хьо? لا حول ولا قوة إلا بالله. Хьо бакъонна тӀекхиа гӀерташ вацара хьо, хьо ца кхиънехь, дора кхиъча кхин дика дац. Валлахи, куралла, куралла ма ю иза, валлахи, биллахи, таллахи ю. И мегар дац. И мегар дац. Цундела вай, алхьамдулиллах, эцу хӀуманах вай Дала Ӏалашдина, вайна тӀехь хьукам деанчу хенахь, ас даим дӀааьлларг хӀун ду, суна гуш дерг хӀара ду шуна, Нагахь санна кхин а дика хууш дуккха а деш нах бу вай. Царна тӀе а гӀой, цара хӀун олу хьовсалаш аьлла шу тешнаш ду-кх. Я делахь тхо муфтияте доьлча, хьо новкъа догӀур, Дела ваза догӀур дац, шу дуьххьара дуьйна цига дахчий а новкъа. ХӀа, вай хьажа, хьажа, кхечу Ӏеламнаха хӀун боху хьажа, бакъонна тӀе кхин хьовса, хӀунда хӀара го суна, кхин ца го суна. Ала аьлла, кхин дӀа а эр долуш ду. ИншааллахӀ. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай кураллех. Куралла дика яц. Куралло иблис дакъаза даьккхина. ШайтӀанур-ражим хилла цунах. МалӀун хилла цунах. Цуьнан куралла дика яц. Цундела гой шуна, шен ден хьукам доллушехь цо динарг. Делахь а, шен да цуьнан хӀун Ӏалашо яра хаьа Сулайман-пайхамарна. Шен ден Дауде хӀун Ӏалашо яра хаьа цуьнан, цуьнан хӀун Ӏалашо яра. Бакъонна тӀе кхиа яра-кх. Шен да бакъонна тӀе кхиа гӀерташ хилчи, иццахь цуьнан цхьа хӀума билгал ца даьлла, оккхахь цунна кхин хӀума билгал даьлла, кхин цхьа хӀилла лелийна цо, хӀинца вай ма-дийццара. И бакъонна тӀе а кхиъна, цо кхин бакъдерг билгал даьккхичи, цуьнан ден дозалла ду-кх цуьнан дена, тӀаккха шен кӀантана и кхин а дика тӀе кхиар балхана. Цул тӀаьхьа пуьташ боттара, иза чу пуьташ боьттина, пуьташ гена боьдуш ца хилар, пуьташ цкъа мацца а цкъа гучубовлуш хилар, цуьнан тӀаьхье ирча хилар, и цкъа а цхьа хан яллалц толахь иза, хӀетте а цкъа мацца а цкъа эша а эша, и Ӏуьнкур вург хилар, иза билгал долу вайна. Кхин хӀумма ца хилчи, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху, харцдерг дийцар, пуьташ боттар, يهدي إلى الفجور. Къа даре вуьгу цо хьо. Кхин даккхий къинош дой цо, кхин галволу хьо, кхин Ӏеса волу хьо, Дала шен кхин тавфикъах а ду, шен Ӏуьналлех дӀаваккха хьо. Цундела пуьташ дика бац. Иштта цигахь болу пайданашех, дас аьлла долчу хӀуманна, иштта, хьо нагахь санна хьо бакъонна тӀе гӀоьрташ валахьа, и дас аьлла хила долуш долчуьнгахьа нийса дерг дацахьа, и бакъонна хьо тӀегӀортар иза хьайн да-нанна вон хиларх дац хьуна даиманна, нагахь санна хьо бакъонна тӀегӀерташ валахьа, иза билгал долу вайна. Делахь сан да сина хила йолуш йолу кхел ас муха йогӀур яра аьлла, Ӏад ца Ӏийна Сулаймана, а? Иштта дац иза аьлла, цо талла а теллина, цо ненан дог муьлхарг ду хьаьжна и билгал а даьккхина, кхеллина цигахь. ЦӀаццамма хьан да валахь, и милла валахь иза, нагахь санна и бакъонна тӀехь вацахь, я и гӀалат ваьллехь амма, и гӀалат ваьллий хьуна хаахь, и нийса воций хьуна хаахь, и хьан да валахь а, цунна хьо нийса вац аьлла, и сацавар, цунна дуьхьал валар, цӀацца дуьхьал валар бохург ду, и мостагӀалла леладар. ХӀокхахь нийса вац хьуна аьлла, цунна билгал дар хьан йолу меттигашкахь важиб ду хьуна. Бакъонгахь вацахь, и харцонна тӀехь волу, хьо харцонна тӀехь ву, хӀинца хьо зуламан гӀерташ ву аьлла, иза хьайн дега и алар, иза Ӏеса хиларх дац, хьан да-нана вон хиларх дац иза. Хьо бакъонна тӀе гӀерташ хилар ду иза. Цхьайолу меттигашкахь иштта меттиг йогӀу. ТӀаккха бакъонна тӀе гӀерташ хила веза, веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала бакъонна тӀе хӀиттар лойла вайна. Иштта вай билгал долу, иза хьекъал, кхетам массо а хӀумангахь а хенаца доьзна ца хилар. Сулайман-пайхамар дуккха а жима ву, хӀетте а цуьнан дас кхечахь кхин цхьа кхел ю йина, цхьанна беша, тӀаккха даьхни а долий, цара и дерриге даьхни хӀаллакдо, и хӀаллакдинчу Дауда и дерриге даьхни а беш йолчун дӀало кхел йой. Юха, тӀаккха Сулаймана иштта дац иза олий а, цо а иза цу шура яккхахь шура а яккха, цу тӀе тӀаргӀа а баккха, тӀаккха хьайна хила долуш долу зе дуй, иза меттахӀотталц жа хьайна дуй тӀаккха, и массо а ма меттахӀоьттина хьан хила йолуш уьш метта ма еънехь, юха и жа долчун шен жа дӀало олу. Цо и дӀаделлачу хенахь, Дауда тӀехь цунах тамаш а беш, ахь дика эли иза олуш, иштта кхел йо, масалан. Цундела даимана а воккхавар аьлла ца хуьлу, хийла воккхаварниг тӀе ца кхиа хила долуш долу хӀумангахь а жиманиг тӀе а кхуьий, тӀаккха хьелаш нисбан. Цхьана замангахь а, Дауд-пайхамар волу заманга цхьа виъ стаг веара, цхьа зуда бехъеш. И зудчо шайна аьлларг ца дичи, шайца и фахьиша ца лелийчи, цара и зудчун тӀехь харцо кхуллу-кх, жӀаьлица Ӏаш ю и зуда олий. Муха хеташ, ма йоккха, доккха буьхтан ду иза. ТӀаккха Дауд-пайхамар оьгӀаз а воьдий, цара виъ-м тешалла дичи, оцу зудчунна кхана тӀулгаш доьхна, и зуда юьйр ю вай олу кхел йо-кх. ТӀаккха оцу замангахь Сулайман-пайхамар чӀогӀа жима ву хьуна иза, эцци а Дала и кхетам белла хилла-кх цунна. Цо шен дена гуччугахьа, шен бераш санна ловза куц хӀоттадой, шен накъостий тӀе а гулбой, изза сурт дӀа а хӀоттадой, цхьа йоӀ хьа а ялайой, шайца йолу виъ хьа а валой, Дауда йина хила йолуш хьукам дечу хенахьа, Сулайман-пайхамар хаттар до-кх, хӀоранна а оцу виъанга ша-ша а воккхуша, муьлхачу басахь дара и жӀаьла олий. Цхьамма Ӏаьржа басахь дара олу, цхьамма цӀе басахь дара олу, цхьамма къарз дара олу, цхьамма кӀай дара олу. ТӀаккха уьш пича-буча буй хууий, царна гӀажмаш а тухий, и йоӀ кӀелхьара йоккху цо. 10 хьоьжуш Ӏаш хилла волуш волу Дауд ша йина хилла йолу кхел нийса йоций хууий, юха и виъ тешалла дина хилла волу, зудчун виъ, тешалла дина виъ стаг вуй, иза схьа а валой, ша-ша а воккхуш, цо цаьрга хаттар до-кх, муьлхачу басахь ду и цуьнан и жӀаьла олий. Цхьамма цӀе ду олу, вукхо кӀай ду, вукхо Ӏаьржа ду олу, и меттехь ша йина хилла йолу кхел нийса йоций. Сулайман-пайхамар, оццул жима бер доцчун, со йина хилла йолу кхел нийса юй хууий, иццахь кхана юьйр ю аьлла хилла йолу зуда кӀелхьара йолу, цо эцу виъ стаганна а гӀажмаш тухуьйту цо. Иштта хьелаш ду-кх сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ даларе хьаьжна ду-кх ша дерриге. АллахӀ Дала нийса дош долчуьнга тавфикъ лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала нийсонна тӀехуьттучарах дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀ.